Хьаьжин мурдашка шен вирдах парз вирд олу. И хӀунда олуш ду? Ӏайшата дийцина хьадис ду, Делан Элчано саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан Элчано элира аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «من نذر أن يطيع الله». Делахь, ша Далла муьтӀахь хир ма ву, ша цхьа дика хӀума дийр ма ду, ша цхьа Ӏибадат дийр ма ду аьлла, шен дегӀан и тӀедиллина волу стаг варий, «فليطعه», и оцу Далла муьтӀахь хуьлийла боху Делан Элчано. Делан Элчано боху: «من نذر أن يطيع الله», ша Далла муьтӀахь хир ма ву, ша цхьа Ӏибадат дийр ма ду аьлла, шен дегӀан и тӀедиллина волу стаг варий, «فليطعه», цо и шена тӀедиллинарг дарий, хӀун ду иза? Далла Ӏибадат дар, Далла муьтӀахь хилар, и кхочушдойла цо боху. И хьадис Бухари, Муслима дийцина хьадис ду. То есть, ахь, масала, хьайна цхьа нузур дина хӀума тӀедуьллий, нузур бохург хӀун ду аьлча, хьайн дегӀана Дала, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, цара тӀе ца диллинарг, ахь хьайн дегӀана тӀедиллар ду иза. Ахь иштта тӀедиллахь, и хьуна парз хилла тӀедуьллуш ду. Цундела цара вирд шаьш хьаоьцу заман чохь нузур дина тӀедуьллуш хилла, тӀаккха цунах парз вирд аьлла, хӀунда аьлча и леладар, и кхочушдар шаьш делла долу дош дуй, и чекхдаккхар парз долу дела, ницкъ кхочуш хилахь. Юха шолгӀа, кхин цхьа маьӀна хилар там бу цигахь. Дала Къуръан чу аьлла: «فاعلم أنه لا إله إلا الله», аьлла. Дала боху Къуръан чу: «فاعلم», хьуна хаалахь, «أنه», и дера хилар, «لا إله», кхин Дела воцуш шеца ша воцург. Хьуна парз ду хӀун хаар, хӀун хаар? Дела воцург гӀуллакх дан хьакъ волуш цхьа а воций. ТӀаккха оцу Илсхан-Юртара Хьаьжин муридийн вирд дуй, и ла илаха иллаллах боху вирд ду, цуьнан маьӀна парз долу дела, цунах тӀаккха парз вирд аьлла, иштта аьлла хилар там бу. Дала декъал дойла вай.